Yang pertama izhar hurufnya terjadi Empat belas maka fahamkan Ramzah di ibgi haja wa khaf yang kedua wajib diidghamkan dalam empat belas pula rumusnya di dalam tibsum masil rahman tapus da azan ninzun syarif falil karam lamparatama dina makan kamriyah kedua dina makan izhar nyata seperti kulna am wa kulna wal taqah Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farijan ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wan ansharu fazwajidna datul watan fil alamin nabiy hakim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farijan ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر وحفظ واجد نادى الوطن في العالمين ابي حكيم وعلي صلى الله عليه وسلم احترام حيو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وأن تؤمر نهضه الوطن ونهضه البنات بفروعهما الى يوم الدين وان تنصرنا وتبته علينا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا اله الا انت اللهم صل على سيدنا محمد مبتاه برحمه الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه وسلم وانشر لواء نهره الوطن في العالم يا عالم سري وإعلان اصلح قصدي وشاني وذهب اني همي واهزاني وانشر لواء نهره الوطن في العالم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وعلمني وذريتي وأصحابي الكتاب والحكمة في خير والد وعافية اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا وزدنا علما وألهقنا <سؤال> بالصالحين اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألهقنا بالصالحين اللهم استر عيب أني ولا تذهب بركة علمه مني اللهم استر عيب سيخي أني ولا تذهب بركة علمه مني اللهم استر عيب سيخي أني ولا تذهب بركة علمه مني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه وحبيبه الأكرم Allahumma aslih umat Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, wafirjah an ummat Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, warham ummat Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam, dan shuruahfadh, wa aidi nihdahat al-watan fil al-'alamin bihakq Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la lana illa ma alamtana, innaka al alimul hakim. <coughs> أما بعد فقال صاحب الحزب مولانا أبو المدارس والمساجد مؤسس نهضتين وجمعية نهضة الوطن بقية سلف الصالح العالم العلامة العارف بالله قطب الأقطاب الشيخ محمد زين الدين ابن عبد المجيد المشهور الأنفناني rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi ulumi fid daraini amin salati miftah bab rahmatillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi 'ilmillahi salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa anshur liwa anahdatil watani fil alamin amin talibin talibat hafizani wa iyyakum allah puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat terutama nikmat iman nikmat sehat dan nikmat kesempatan. Mudah-mudahan kesehatan dan kesempatan ini dapat kita manfaatkan maksimal untuk menambah ilmu kita, menambah amal kita dan menambah pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa bawakan kita syariat yang paling paripurna yang akan menjadikan kita menjadi khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar mudah-mudahan kita semua kelak di yaumil mahsyar diberikan syafaat beliau di belakang guru besar kita al maghfurullah bapak mawlana syekh amin ya rabbal alamin Talibin talibat hafizani wa iyakumullah Beberapa kali mungkin sudah dilanjutkan Tetapi saya ingin untuk menyambung materi kita Kita pada salawat yang kelima Dari Miftah Hizib Nahdlatul Watan Yani salat Miftah Hibabi Rahmatillah Semua kita sudah hafal, semua kita sudah membacanya, dan sudah mengamalkan. Bagi warga Nahdlatul Wathon, pasti pernah membaca hizib. Kalau dulu, hampir setiap malam Jumat, malam kemis, malam Senin, itu kita dengar di setiap kampung. di setiap desa menggaung suara hizib Nahdlatul Watan. Yang banat membaca hizib Nahdlatul Banat, yang muslimin membaca hizib Nahdlatul Watan atau ikhtisar hizib Nahdlatul Watan. Inilah yang sekarang dibangkitkan kembali oleh Syekhuna selaku penerus dan pengganti sahibul hizbih pengganti pengarang Hizib, pengganti pendiri Nahdlatul Wathan dan pelanjut perjuangan Hamzan Wadi I. <tuh> Kembali lagi dibangkitkan semangat untuk menghidupkan Hizib Nahdlatul Wathan lebih-lebih dalam suasana taradufil ahwal kemudian <tuh> ya wa taradu fil ahwal dalam suasana yang tidak menentu yang saat ini sebaiknya kita diam daripada berkomentar karena dunia kita serba ya datang vaksin menjadi perdebatan datang corona mengganggu stabilitas segala-galanya Ya semuanya itu mari kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma khalaqta Tahada batilah Subhanaka faqina adzabannar. Tidak akan pernah Allah menurunkan apapun bentuknya, menciptakan apapun bentuknya di dunia ini kecuali di balik itu terkandung banyak hikmah yang kita tidak mengerti dan Materi kita pada pagi hari ini adalah Salat Timipta Hiba Al-Ismu Yadullu Alal Musamma Nama sangat berpengaruh kepada yang punya nama. Ini namanya salat miftahi babi rahmatillah. Doa, selawat sebagai kunci kasih sayang Allah Subhanahu wa taala pembuka kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dari segi namanya sudah menggambarkan apa yang akan ada apa yang terkandung di dalam selawat ini mungkin juga pernah dibahas panjang kemarin sebelumnya anak dua kali kalau tidak tiga kali saya tidak bisa bersama-sama dia untuk diskusi ya karena kondisi yang kurang bersahabat. Nah salatimipda hibabi ini setiap kita berhizib tidak ada orang yang tidak membacanya. Walaupun kita mungkin berhizib sendirian, sekedar salawat-salawat yang lima ini jarang sekali ditinggalkan oleh muslimin-muslimat atau nahdiin-nahdiat yang ingin menyampaikan doanya. Karena apalagi Maulana Syekh lewat wasiatnya, lewat lagunya berpesan, فاستعذ بحزبنا يحيى فاستعذ بحزبنا يحيى لا, لا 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 نبالي لا, لا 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 نمالي من يسعى للمعالي لا يخشى من خصوم Indonesia Antiramzul Ramzul Ittihadi Ya Ittihad Sasak Indonesia Ilal Amam Sirlatu Bali Lakil Fidah Ya Ittihadi lakil fidaya ittihadi inilah yang dijalankan oleh pengurus besar Nahdlatul Wathan Amidu Ma'hadi Daril Quran wal Hadis dalam rangka mengemban amanat Al-Maghfurullah Maulana Syekh selaku pewaris yang mewariskan kepada cucu beliau. Mayas alil maali. Siapa saja yang ingin meraih kemuliaan, ketinggian, kehebatan, keutamaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, la min khusumi. Jangan ada rasa takut, jangan ada rasa ya mundur, ya di dalam walaupun di situ ya min khusumi. Jangan takut walaupun di musuhi. Ya. Dalam menjalankan kebenaran lagu-lagu Al-Maghfur lah Maulana Syekh menggambarkan bagaimana beliau di saat beliau mengawali memulai kiprah beliau untuk menjalankan amanah guru-guru beliau. Kemudian dalam salat miftahiba bi rahmatillah kita semua sudah maklum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, limpahkanlah rahmatmu, salawatmu ...kepada junjungan kami... ...Nabi Besar Muhammad... ...Sallallahu Alaihi Wasallam... ...Mibtahibah Birahmatillah... ...sebagai kunci... ...untuk membuka... ...kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada dama fi ilmillah sejumlah apa yang ada pada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Di sini permohonan kita agar Allah Subhanahu wa taala memberikan nabi kita rahmatnya sejumlah ya, pengetahuan yang Allah sendiri mengetahuinya. salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Salawat dan salam yang terus menerus selama ada kerajaan Allah subhanahu wa ya. ta'ala. Allah tidak akan pernah berakhir kerajaannya. Ya. Dengan inilah bahasa yang luar biasa ini yang ditampilkan oleh ulama besar Syekh Habib Ali bin Muhammad Al Habshi Al Yamani. Jadi selawat miftah ini dikarang oleh dua ulama besar, satu dari Hadramaut, satu dari Ampenan. Jadi kalau doa miftah hibabi rahmatillah salawat miftah hibabi rahmatillah ini kalau kita mengikuti ungkapan salah seorang sahabat al-maghfurlah maulana syekh kalau tidak salah maulana syekh yasin isa al-fadani beliau <coughs> mengatakan doa pusaka itu adalah doa hadrami wal undunusi. Nah, sekarang kalau kita lihat selawat ini, selawat miftah hibabi rahmatillah, selawat ini dikarang oleh dua ulama besar. Di awal mulai dari Allahumma salli sampai kepada bidawami mulkillah. Itu dikarang oleh Syekh Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi Al-Yamani Hadramaut maut. Kemudian yang kedua mulai dari wa'ala alihi wa sahbihi wa sallim wa insyur liwa watani fil alamin itu idrat tambahan oleh guru besar kita sahibul hizbih Qutbul Aqtab Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Nah, di sini salawat ini dua orang hebat, dua pemimpin, dua aulia banyak sekali doa-doa yang Maulana Syekh himpun dalam hizib ini karangan wali-wali yang ada di Hadramaut. Pertama ada hubungan kelahiran beliau dengan Hadra Maut. Kelahiran beliau sebelum beliau dilahirkan ulama Hadra Maut dan dari Baghdad datang kepada orang tua beliau yang berpesan agar Maulana Syekh diberikan nama saat itu nanti kalau lahir dengan nama Sagab dua ulama besar yang berbeda asal keduanya waliullah namanya sama asal berbeda yang berpesan agar Maulana Syekh diberi nama Muhammad Sagaf nah, itulah yang nama kecil beliau kita kenal dengan Sagaf Sakop, ya karena Hadrami dan nah, juga banyak selawat-selawat doa-doa yang beliau himpun di dalam hizib ini adalah karangan ulama-ulama Yaman. Karena kita kenal bahwa Yaman itu adalah orang-orang yang faqih ya ahli hikmah biasa Yaman ahli fiqih Yaman aulia-aulia banyak Maka Yaman dikenal dengan e, daerah Aulia. Nah di situ banyak diangkat oleh Allah menjadi kekasihnya. Nah di sini mulai dari wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Demikian pula selawat dan salam yang kita mohonkan kepada Allah Sejumlah apa yang Allah mengetahuinya juga kepada keluarga beliau. Juga kepada sahabat-sahabat beliau. Di ujung ditutup dengan wanshur liwa anah batil waton fil alamin. dan kami mohon agar disebarluaskan panji-panji bendera perjuangan Nahdlatul Watan fil alamin. Mohon menjelaskan al alamin itu alam nyata maupun alam yang tidak nyata. Itu sebabnya tidak semua organisasi tidak semua perkumpulan Islam yang mempergunakan fil alamin. Kenapa kira-kira kalau di Nahdlatul Watan selalu wansur wahfaz wa ayid Nahdlatul Watan fil alamin. Karena pendiri Nahdlatul Wathon Qutbul Aqtab pemimpin wali maka yang namanya wali kebanyakan wali itu tidak dikenal orang wali-wali Allah dirahasiakan kadang-kadang orang dirinya sendiri tidak tahu dirinya sebagai ya wali Allah. Allah subhanahu wa ta'ala menaruh kasihannya, rahmatnya pada orang-orang pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Guru besar kita sejak muda dikatakan bahwa beliau adalah beliau diangkat menjadi wali sejak masih muda. Langkah Karena biasanya orang-orang terangkat menjadi orang hebat setelah usia dewasa. Usia yang menanjak tua. Tapi Al-Maghfur lah maulana syih adalah orang yang pilihan. Maka wajar kalau guru-gurunya ulama-ulama haramain mengatakan baqiyatus salafis salih potokopi ulama dulu dia orang ulama pada masa awal tapi muncul pada abad 20 di situlah keuntungan kita menjadi muslimin muslimat menjadi murid beliau menjadi warga Nahdlatul Wathan Tatkala kita berhizib, kata beliau. Berarti kita telah menggabungkan diri kita dengan 71 waliullah-waliullah yang menjadi pengarang hizib Nahdlatul Watan. Itu sebabnya sebaiknya bagi adik-adik terutama yang ma'had Jangan sampai tidak menerima doa atau tidak menerima ijazah hizib nahdlatul wathan. Kami dulu sering diijazahkan oleh al lah Maulana Syekh Hizib itu. Berkali-kali ya, kita diijazahkan. Kenapa? Karena Hizib Nahdlatul Wathan menurut beliau adalah ya ummahatu da'awati nahdlatil Ibu atau ya sumber ya bapaknya doa yang ada di Nahdlatul Wathan. Kita lihat tarekat Hizib Nahdlatul Wathan juga induknya Hizib. Kita lihat selawat-selawat yang hebat juga ada di Hizib Nahdlatul Wathan. Nah karena itu wanshur liwa anhadatil watani fil alamin. Kadang-kadang wanshur wahfaz wa ayid nahdatal watan. Tidak pakai liwanya. Langsung nahdatal watannya di sini wanshur liwa anhadatil watani fil alamin. Amin. Nah, di sini selawat yang luar biasa yang hebat-hebat. Yang dimasukkan di awal Hizib Nahdlatul Wathon ya pertama dari sisi selawatnya. Karena setiap doa yang diawali dan ditutup dengan selawat insyaallah istijabah makbul di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan yang tidak di dalamnya ada selawat maka pertemuan itu akan bau busuk di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi pantas kalau nabi kita sebagai miftahiba bi rahmatillah. Nama beliau disebut menjadi obat hati. Muhammadun zikruhu rauhun li'am fusina, Muhammadun syukruhu fardun alal umami. Nah, ini salawat Miftah Hibabirahmatillah. Banyak hal yang kita dapatkan secara duniawi dan ukhrawi di dalam salawat ini. Pertama, ya tentunya salawat sebagai salah satu bentuk kecintaan kita kepada nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam maknau. No. Min alamatul hubbi lin nabi sallallahu alaihi wasallam kata ulama pertama al itaatu fi sunnatihi saniyah tanda kita cinta kepada rasul sallallahu alaihi wasallam pertama dengan mentaati sunnah beliau al itaatu fi sunnatihi saniyah yang kedua wal iktsaru minash salati alaihi. Yang kedua memperbanyak membaca selawat kepada beliau, membaca selawat kepada nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pertama untuk yang meraih kecintaan nabi kita. Nabi kita sudah kita semua yakini bahwa Nabi adalah maksumun minal dunu wal asam. Nabi bersih dari noda dan salah. Yang kedua, Nabi kita, kita yakini orang yang pertama kali akan mengisi syurganya Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang akan membuka pintu syurga. Tetapi kenapa kita selalu berselawat kepada beliau? Ya. Seperti tadi itu. Bukan ya. Apa yang kita baca kepada nabi kita kalau secara manfaat tidak ada manfaatnya bagi nabi kita. Karena nabi kita sudah warafa'na laka dzikrak. Beliau selalu bersama dengan Allah. Sudah diangkat nama beliau di mana ada sebutan Allah Subhanahu wa taala di situ nabi kita disebut azan dibaca selalu nama nabi kita berdampingan dengan nama Allah Subhanahu wa taala kita baca tahiyat nabi bersanding dengan ya Allah Subhanahu wa taala sebabnya kita membaca selawat kepada nabi kita ibarat orang melemparkan bola ke tembok ya tatkala bola dilempar ke tembok ya maka bola itu akan memantulkan tembok itu akan memantulkan bola itu kembali kepada orang yang melempar seperti orang yang main kerambol ya ini kerambol jadi doa selawat ini sesungguhnya lahirnya lahiriahnya kita membaca kepada nabi kita tapi hakikatnya kita berdoa agar nabi kita mudah-mudahan mencintai kita Yang kedua dari sisi duniawiahnya. Al-Maghfurlah menceritakan siapa-siapa membaca salawat Miftah Hibabi Rahmatillah di awal khitabahnya, di awal pidatonya. InsyaAllah orang itu tidak akan pertama dia akan lancar dalam menyampaikan pidatonya, hitobahnya. Yang kedua tidak akan kehabisan bahan. Ya. Itu sebabnya kalau kita warga Nahdlatul Wathon antara selawat Islahul Ummah dengan miftah hibabi rahmatillah kadang bagi orang yang supaya dalam menyampaikan tenang adik-adik bisa buktikan tapi tentunya dengan keyakinan dan tentunya pernah kita belajar kalau orang yang tidak pernah sekolah tiba-tiba baca selawat miftah hibabi rahmatillah mau pidato insyaallah lancar dan pidatonya tidak akan tutup-tutup. Walaupun mungkin modelnya seperti ban sepeda kan. Muter ya di tempat. Nah ini guru kita tidak ingin melihat muridnya sudah lelah belajar. Empat tahun duduk bersila saling kilang dengan kitab. Mana kitab yang dikileng? Kitab yang tidak berambut lagi, kitab gondol. Kalau dulu kitab kuning, sekarang agak jarang kitab kuning, kebanyakan kitab putih. Ya. Kalau dulu-dulu rata-rata kitab itu tulis kertasnya kuning. Apa sebabnya? Ya karena secara ilmu ya mata itu warna kuning itu tidak mengganggu mata. Sekarang kertasnya bagus-bagus, putih-putih, kilat-kilat, tapi kadang-kadang mata kita berair melihatnya. Kalau dulu rata-rata, kalau adik-adik punya papu, punya balok yang dulu ngaji di Mawal lihat kitab-kitab dulu itu rata-rata kertasnya kuning. Itulah sebabnya dikatakan dulu kitab kuning. Ya, karena sudah kedung namanya kitab kuning, yang sekarang yang putih juga kertasnya ya kitab kuning. Ya, namanya disebut karena sudah ya sabokok ukasah sudah didahului nama-nama itu. Nah itu ya tentunya dengan kita penuh keyakinan bertawasul kita sering rasakan. pada hal-hal tertentu dalam suasana-suasana tertentu. Di saat kita awalnya kadang-kadang kita bingung apa yang harus kita sampaikan karena pertama kondisi nitrogen namanya kita rata-rata Ya, hanya dianjani kita yang seribu persen sama. Kalau di sini adik-adik ngomong apa saja, pidato apa saja, insya Allah tidak ada orang yang akan tersinggung. Ya. Tetapi tatkala kita keluar dari madrasah kita, lembaga kita, apapun acara kita, acara Hezbollah kah namanya, Acara pengajian silaturahmi karena mesti tidak di situ ada orang-orang simpatisan, ada tetangga kita yang ikut, ya. Sehingga kadang-kadang kita susah menyampaikan materi yang harus di, bisa diterima oleh semua pihak kadang-kadang. Di saat seperti itulah penting perlu kita padukan antara salawat islahul ummah dan salat miftahiba birahmatillah. Kadang-kadang sewaktu-waktu sepertinya ya, al-maghfurlah mendekte kita apa yang akan disampaikan ya, dalam perasaan kita. Ya ini tentu tergantung keyakinan kita kepada guru besar kita. Satu contoh misalnya, pada saat meninggalnya Allah Yarhamha, Ummun Nahdi Nawan Nahdiyat, Nenek dari Raden Tuan Guru Bajang, Umi dari Umi Hajjah Siti, Raihanun Zainuddin Abdul Majid, Umi Hajjah Rahmatullah Hasan, kebetulan pada saat itu saya ditugasi untuk menyampaikan kata takziah. Pada saat itu, saya bertawassul di makam. Saya duduk di makam beliau, ada satu hal yang saya ragu menyampaikannya karena di saat itu di hadapan orang-orang yang kontra dan pro pro lebih banyak kontranya ada tetapi di dalam sementara saya duduk ya di hadapan Beliaulah di makam Sepertinya beliau membisiki saya untuk harus disampaikan. Berkali-kali saya bolak-balik dalam perasaan saya, sepertinya beliau membisiki harus disampaikan. Dan alhamdulillah itu saya sampaikan, alhamdulillah Umi tidak marah. Ternyata itu memang, ya. termasuk di antaranya karena Maulana Syekh memiliki kan banyak istri. Ya, artinya Maulana Syekh kan pernah melaksanakan pernikahan sebanyak tujuh, tujuh kali. Nah, dari ketujuh istri beliau ada yang kebanyakan istri beliau pilihan istrinya. Pilihan almarhumah Hajjah Fatmah yang istri beliau yang diberi gelar Siti Khadijah Nahdlatul Watan itu Hajjah Fatmah beliau janda tetapi sifat-sifat beliau seperti Khadijah di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam solehnya, tawaduknya, seluruh kekayaannya diserahkan untuk perjuangan al lah Bapak Maulana Syekh. Itulah Siti Fatmah. Kekayaan beliau. Beliaulah yang sering juga diceritakan oleh Tuan Guru Hilmi Najamuddin. Maulana Syekh, sering ceritakan ke kami juga dulu. Bah oh, beliau selalu berdoa agar dia lebih dulu meninggal dari bapak Maulana Syekh. Ya. Setiap beliau selesai salat maghrib berjamaah. Di belakang Maulana Syekh, beliau Begitu selesai berjamah salat maghrib Kata beliau Umi Hajah Fatmah selalu berdoa Yang isi doanya Mudah-mudahan beliau lebih dulu meninggal dari Bapak Maulana Sampai Maulana bercerita pada saat itu dulu. Kumbiknya setiap ...bisa selesai sembahyang... ...ia doang mengangkat ya. Lalu beliau menjawab... ...pertama kata beliau... ...secara umur dunia... ...mesti yang lebih tua... ...akan lebih dulu meninggal dunia. Nah, saya mohon... ...kepada Allah agar saya lebih dulu meninggal karena saya umur saya lebih muda berarti saya doakan Maulana Syekh panjang-panjang usianya supaya dia belakangan dari saya. Yang kedua alasan beliau kalau saya meninggal dunia duluan hanya tuan guru yang mungkin bersedih tetapi kalau Maulana Syekh meninggal dunia akan bersedih. Nah, karena pelungguh adalah ulama. Akhirnya Maulana Syekh ia mengiakan doa itu. Setuju. Ya, dengan doa beliau yang selalu mohon lebih dulu meninggal dunia dari Bapak Maulana Syekh. Kira-kira adakah ibu kita atau kita-kita ini besok kalau punya suami akan mendoakan dirinya lebih dulu meninggal dari suaminya kira-kira. Kalau bisa seperti itu berarti dia nuras kepada Umi Hajah Fatemah. itu maziah beliau yang luar biasa dan foto beliau di akhir sudah 90an umur Al-Makfurullah Mawlana baru ditemukan foto beliau dan diabadikan dibuatkan diperbesar oleh Al-Makfurullah Mawlana Ya. ya biasa kalau muslimah-muslimah dulu kan pakai jilbab segi empat yang panjang, kemudian ya pakai selendang, kemudian pakai kain panjang kebaya. Itu yang kedua karena kesalehan umi namanya Hajah Fatmah itu bagaimanapun parah penyakitnya sampai harus dibantu ke jeding oleh Maulana Syekh sebagai suami. Begitu sampai pintu jeding dia segala hormat mohon kepada bapa Maulana Syekh untuk tidak ikut masuk ke dalam jeding. Padahal kan suami boleh saja. Suami mengistinjakkan, mensucikan isteri boleh. Istri mensucikan suami juga boleh, asal suami sendiri. Jangan suami orang, juga istri sendiri. Jangan istri orang, ya. Tidak ada namanya malu kalau sudah namanya suami dan istri berkat dua kalimat syahadat itu. Mungkin ya, sudah disatukan antara yang punya tulang rusuk dengan... tolang rusuk sehingga rasa malu menjadi hilang walaupun gurunya guru tidak lagi malu kepada muridnya murid juga tidak malu kepada gurunya kalau kebetulan dijodohkan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian kenapa beliau tidak memberikan mohon nasih ikut masuk ke dalam jeding misalnya padahal beliau sudah parah ya, ya kata mohon nasih bercerita namanya kita di jeding katanya mungkin nanti saya kencing agak besar suara kencing saya suul adab saya kepada pelunggu padahal satu sisi suami tapi begitulah beliau menghargai suaminya sebagai Ulama besar sebagai kutubul aktor. Sang namanya kita berak. Kadang-kadang kalau kita berak kan lebih dulu keluar apa? Sebelum keluar uh, good morning kita. Kadang-kadang kan yang angin yang keluar duluan. Ya. Sebelum keluar tanah air Indonesia, angin yang keluar bersuara. sang di saat saya kada hajat nanti keluar bersuara kentut saya saya sul adab kepada pelunggu. sampai begitu ya hal-hal yang seperti itu cerita Maulana Syekh kepada istri beliau yang ketiga kehebatan beliau itu dia selalu mencarikan al-maghfurlah maulana syekh istri kalau kurang dari empat beliau carikan supaya cukup empat pelungguh ulama tidak cocok beristri kurang dari empat makanya maulana syekh kadang kalau ada istrinya yang diceraikan Anak kita maklum bahawa tujuh kali Maulana Syekh e, menikah, tiga orang yang diceraikan masih hidup, tiga orang yang cerai karena mati meninggal duluan, termasuklah Hajjah Fatmah, Hajjah Baik Zuhriyah Mukhtar dan Hajjah Adaniyah. Tiga istri beliau ini meninggal duluan. Kemudian, satulah yang mendampingi Maulana Syekh sampai meninggal, dan belakangan meninggal mendampingi perjuangan putri beliau, yaitu Hajah Rahmatullah, Hasan yang tadi kita sebut. Nah, inilah yang satu-satunya. dari tujuh istri Maulana Syekh itu hanya Hajjah Rahmatullah Hasanlah pilihan dari ayahnya pilihan Datuk Majid dengan beliau berharap mudah-mudahan nanti dari istrimu ini kamu akan mendapatkan keturunan seperti Imam Syafi'i Ya besan Maulana Syekh lain like, bercerita ...bahawa pilihan Datuk Majid kepada Hajah Rahmatullah Hasan Sang Ye ya Laun Langan Beliau akan mendapatkan keturunan seperti Imam Syafi'i kata beliau. Mudah-mudahan nanti jalur itulah mudah-mudahan doa harapan daripada beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang saat itu yang tetap dalam hati saya saya sampaikan atau tidak. Hanya pada saat itu menurut keyakinan saya sepertinya ada bisikan beliau untuk harus disampaikan saat itu. Nah, itu salah satu contoh bahwa pada saat-saat tertentu kadang-kadang al-maghfurlah sepertinya membisiki kita, mendekti kita ayat yang akan kita sampaikan, hadis yang akan kita sampaikan yang sesuai dengan keadaan. Wallahu a'lam bisawab. Tapi ini pengalaman yang kita rasakan pada saat-saat tertentu. Kemudian yang kedua Pak Edah selawat ini secara ya, duniawinya siapa-siapa yang banyak mengamalkan insya Allah dia akan bertemu dengan Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, siapa yang istiqomah mengamalkannya, dia akan bertemu dengan Nabi dalam lewat mimpi. Ya. Pertemuan seseorang dengan Nabi kita walaupun melalui mimpi, ya man ro'ani fil manam, pakaan nama ro'ani fil yaqazah. Siapa yang bertemu dengan Nabi dalam mimpi sama artinya dengan dia bertemu dengan Nabi kita di saat dia sedang masih ya tidak tidur. Nah itu beberapa keistimewaan yang kita diceritakan baik oleh Sohibul Hizbi maupun komentar dari pengarang selawat ini yang luar biasa sehingga selawat ini diidrat oleh guru besar kita dengan memasukkan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa insyur liwa anah dhatil watani fil alamin Itulah sebabnya tadi saya katakan di awal bahwa Selawat ini kalau kita lihat pengarangnya maka selawat miptahiba birahmatillah ini ditinju dari pengarangnya, maka boleh kita sebut dengan selawat hadrami wal undonusi. Selawat karangan orang hadramaut dan orang Indonesia. Ini salah sebagian kecil yang kami dengar langsung dari pengarangnya dari al makurlah Bapak Maulana Syekh ya mudah-mudahan ini menjadi semangat kita pendorong kita untuk semakin eh, termotivasi untuk mengamalkan Hizib Nahdlatul Watan Ada nanti insyaAllah salah satu selawat Dalam Hizib Nahdlatul Watan Itu ibaratnya Kalau di dalam kita membaca Al-Quran Bagi orang yang tidak sempat membaca Menamatkan Quran Itu bisa diganti dengan Suratul Ikhlas tiga, tiga kali Ada nanti salah satu selawat dalam hizib ini bagi orang yang terlalu sibuk, misalnya tidak bisa membaca hizib Nahdlatul Wathon, cukup dia membaca selawat itu satu kali. Manakah selawat itu, insyaallah nanti pada saatnya kita akan ketemu kalau kita baca. Ya. Biar adik-adik penasaran dulu supaya setiap rebo hadir. Ya, saya mohon maaf dua kali rebo ya, dua kali, tidak tiga kali, dua kali rebo hari ini juga sesungguhnya masih kurang pas, tapi tadi malam Bang Guru Anas juga bersama keluarga datang, insya Allah kalau Maulana Syekh dulu di pengajian tempat obat kita. Oke, okay, besok pagi saya hadir dan alhamdulillah saya merasa lebih sehat sekarang dari tadi. Mudah-mudahan berkat kita menyebut nama Bapak Maulana Syekh, membaca selawat Miftah dan juga kita membicarakan orang-orang yang soleh dan salehah insyaallah wa bi zikrihim tatanazzal dengan kita menyebut orang-orang yang soleh, Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmatnya. Jadi kami sengaja mempergunakan buku ya, supaya apa yang menjadi catatan-catatan sedikit pada masing-masing itu saya bisa abadikan dan bisa saya sisipkan bahasa-bahasa komentar-komentar al-maghfurlah mohon Syekh pada sebagian-sebagian yang pernah saya dengar dulu. Saya kira itu ya diskusi kita pada pagi hari ini mudah-mudahan sebelum kita berdoa kita baca dulu selawat yang luar biasa hebatnya tadi kedung situasi sedang hujan kata Bapak Maulana Syekh dulu apabila hujan turun pintu langit terbuka. Siapa yang berdoa pada saat hujan turun, insya Allah doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita baca selawat ini satu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah Adadama fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. وعلى آله وصحبه وسلم وانشر لواء نهضة الوطن في العالمين آمين Untuk semua guru-guru kita, utamanya sahibul hizbi, maulana abul madaris wal masajid, muassis sunahatul watan, al lah syekh Muhammad Zainuddin ibn Abdul Majid, wali usulihi, wali furu'ihi, wali muhibbih, al-fatihah. Kemudian untuk li jami'ul ulama'il amilin wal auliya'il arifin wa li walidina wa li masyaykhina wa lin nahdina wan nahdiyat wa li muslimina wal muslimatin al fatihah. Untuk semua yang pernah berjasa di pembangunan Masjid kita ini maupun tempat pengajian Hamzan Wadi dua, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala yang sempurna pada yang telah meninggal dunia diberikan rahmat magfirah yang masih hidup mudah-mudahan dimurahkan rezekinya dipanjangkan umurnya dan kita semua mudah-mudahan bisa tetap menjadi murid yang setia melalui orang-orang yang telah ditunjuk oleh Al-Maghfurlah sebagai penerusnya. Bisiril Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana. وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كراما فارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نرضى ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتي أنا رسل المأنون واغفرس. ربنا يا ذا الجلال والمنان انشورا لواء نهضة الوطن واحفظا هدائماً من الفتن واهديا رجالها على السنن وانصراً في العشايا والبكاء. ربنا يا ذا الجلال والمنان انشورا لواء نهضة الوطن وحفاظاً واهديا رجالها على السنن وانصورا في العشاء وَالبُكَرَ ربنا يا ذا الجلال والمنن انشورا لواء نهضة الوطن وفاضا واهديا رجالها على السنن وانصورا في العشاء وَالبُكَرَ وصلاة الله تغشي المصطفى من إلى الحق دعنا والوفا في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر امررت كفا سبحت جيش بماء همير على معاش ومعالي وعلى ذريات وبطين وظهير امررت كفا سبحت وأروات جيش بماء همير على معاشي ومعالي وعلى ذريتي وظاهر أمر كفا سبحت فيها الحصى وأروات جيش بماء همير معادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري ربي قني ومن يحبني كذا من شر حاسد إذا بالحق افتح بيننا وقومنا وأنت خير الفاتحين ربنا يا جميل الصنع يا من كل ما الأمر جل ما يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكمه نفيس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظما نفس إن ال... ذا الأمر علينا عظما نفيس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظما واستجب كرما يا كريما أنت رب الكرامة وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى وعلى الآل وصعب عدّ ما لا مع البرق ومزن قد هاما صلى الله وسلم عليك يا رسول الله صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا اللهم شفعه فينا اللهم شفعه فينا اللهم انت الشافي يا شافي يا شافي اشفنا واشمر شفاءً لا يغادر سقما. اللهم انت الشافي يا شافي يا شافي اشفنا شفاءً لا يغادر سقما. أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. مكرم الله وفق والهادي لسير الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.